IBhatata, ubuchwepheshe becompost nomgquba. IBhatata yeyona ngcambu yemifuno eyaziwa ngokuba nezondlo ezininzi, idibanisa icarbohydrates noqondo oluphezulu lukavitamin A nezinye. IBhatata ifanele ukuba ibe kokona kutya kutyiwa gqitha lusapho eAfrika ngenxa yezondlo zexabiso enazo xa kuthelekiswa nokutya okunestarch okuxhaphakileyo. Kulula ukuyikhulisa, iyakwazi ukumelana namaqondo aphezulu obushushu ndawonye nembalela. Imnandi kakhulu yaye ivelisa iitoni ezili-10 ukuya kwezingama-40 kwihektare nganye. IBhatata likhula kumaqondo aphakathi kwe-15 ukuya kuma-33 ubushushu, kodwa awona maqondo angcono ngaphakathi kwama-20 ukuya kuma-25 ubushushu. Kule ngingqi isemazantsi e-Afrika, ineemvula zehlobo, yityale ukusukela kweyoMsintsi uSeptemba ukuya kuma kweyeNkanga uNovemba. Kwiindawo ezisesigingqini apho imo yezulu ishushu nakwiinjiko ii-tropics, ibhatata ingatyalwa unyaka wonke. Ngenxa yokuba ibhatata inaba ngokwendalo, canda umhlaba owaneleyo ukuze unqande ukuphazamiseka kweminye imifuno ngenxa yokunaba kwayo. Ibhatata ayikhuli kakuhle kwiindawo ezima amanzi, ngoko ke kwiindawo ezinale ngxaki sebenzisa iibhedi zesigxina eziphakanyisiweyo njengoko kuchaziwe kwicandelo lesibini lechaphaza lesine. Lumkela ukuyityala kumhlaba onodongo oluninzi ngokuba awukwazi ukuwagcina amanzi. EUganda, iqela lase-Double Portion Farm livelisa ibhatata ngempumelelo kumhlaba othe tyaba ogcina ukufuma. Izityalo zikhuliswa ngokuthi kuqhawulwe iminxetyana ize iqelelane ngama-30 cm kwimiqolo eqelelene ngama-75 cm. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kuluthi lwesigxina olukuma-75 cm apho umqolo uqala khona nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Qiniseka ukuba intambo izinzile yaye ayikho goso, ngokumana uyiphakamisa uyiyeke izehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo uyise ngezantsi kumgama olinganiselwa kuma-30 cm ukuze kuzokuvela umhlaba. Ukuba umhlaba wakho ugangathekile, nika ibhatata amathuba amahle empumelelo ngokuthi uqhekeze kumqolo ngamnye okuma-75 cm, ubunzulu bulinganiswe kuma-30 cm, kodwa ke ngenxa yomselo owombiwayo olinganiselwa kwi-15 cm, oku kuqhekeza kungangenziwa. Yomba umselo olinganiselwa kwi-15 cm ubunzulu emqolweni ngamnye okuma-75, ulumke ungawulahli kude kakhulu umhlaba ngezantsi. Xa ulungisa umhlaba onobumuncu ndawonye nokwenza ukuba izondlo zezityalo ezikhoyo emhlabeni zikwazi ukufumaneka esityalweni, sasaza icephe elinye lothuthu lwenkuni okanye amathambo acoliweyo, okanye itispuni elinye lekalika yezolimo kumgama ngamnye olinganiselwa kuma-60 cm apho emqolweni wokutyala. Sasaza ngokulingana ikhomposi okanye umgquba olinganiselwa kuma-500 ml kumgama ngamnye olinganiselwa isithuba semitha enye uze ugqume ngomhlaba olinganiselwa kwi-3 cm khona ukuze ubunzulu bokutyala bube 10 cm. Izityalo zebhatata zikhula kakuhle xa kuqhawulwe iminxetyana enamagqabi angenantsholongwane abesele sesitiyeni kangangeenyanga ezintathu. Gcina le minxeba ebude bungama-30 cm iqhawulweyo emthunzini kangangeentsuku ezintathu ukukhuthaza ukuntshula kweengcambu phambi kokuba utyale. Qiniseka ukuba umnxeba ngamnye oqhawulweyo unamehlo, ii-nodes, ekuza kuthi kukhule kuwo amagaqa ebhatata. Beka umnxeba omnye oqhawulweyo olinganiselwa kuma-30 cm ubude ufikelele ngaphezulu nasezantsi emseleni. Goba eli cala lingaphezulu lomnxeba liphakame limile njengo-L uze wogqume ngomhlaba. Ushiya umnxeba olinganiselwa kwi-10 cm kuphela ngaphezu komhlaba. Kufuneka ube nomnxeba oleleyo olinganiselwa kwi-10 cm nomnye umnxeba omileyo
kodwa uphantsi komhlaba ukwalinganiselwa kwi-10 leesentimitha, kunye nomnye omileyo ngaphezu komhlaba nawo ulinganiselwe kwi-10 leesentimitha. Yogquma nomnye umnxeba ngolu hlobo, uze ugqibeleni uphele uneminxeba enobude obulinganiselwa kwi-10 leesentimitha kwisithuba ngasinye esikumatshumi-30 eesentimitha emqolweni. Akukho mfuneko yokwenza inqumba enkulu ngaphezulu ukuze injule, kodwa kufuneka ingubo eyaneleyo. Yombathisa ngengubo eninzi kakhulu elinganiselwa kwi-5 seesentimitha ukuya kwi-10 leesentimitha ukuphakama, ijikeleze wonke umnxeba. Oku kukhuthaza ukuntshula okungekho nzulu apha ngaphantsi kwengubo. Xa ingubo inokuphakama okukhulu, siba ngcono nesivuno, yaye kuba lula nokuvuna kungaphazanyiswa mhlaba kakhulu. Landela iminxeba khona ukuze uza kubona amagaqa ebhatata, uze ke usebenzise ifolokhwe yesitiya ukukhupha ibhatata, eye ifumaneka amaxesha amaninzi apha ngaphantsi kwengubo. Le mifuno inezondlo, ingavunwa nangaliphi na ixesha xa uyifuna. Yenze ke loo nto ibe kuluhlu lokutyalwa esitiyeni sekhaya. Isishwankathelo. Qhekeza umqolo ngamnye okumashumi-75 eesentimitha. Yomba imisele 15 leesentimitha ubunzulu kumqolo wonke okumashumi-75 eesentimitha. Galela icephe lothuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kuma-60 eesentimitha. Galela 500 ml umgquba okanye ikhomposti kumgama ngamnye olinganiselwa kwimitha enye. Yogquma ngomhlaba oli-10 leesentimitha lobunzulu bokutyala. Tyala umnxeba ongama-30 eesentimitha ubude, ubunzulu bube li-10 leesentimitha. Uqelelane ibe ngama-30 eesentimitha kumqolo okuma-75 eesentimitha. Tyala iminxeba imile oku kuka-L, 10 leesentimitha lilele emseleni, 10 leesentimitha limile emseleni, elinye 10 leesentimitha livele phezu komhlaba, uze wogqume ngokupheleleyo. Yombathisa ngengubo.